أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله نفعنا به وبعلومه في الدارين اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم وسنن الغسل كثيرة wa sunanul ghusli lan utawi pirang-pirang sunnah ing dalam adus idofatna bi makna fi in kana al mudhafu ilaihi zarfan lil mudhaf wasaniya jarur wan wi min au fi iza lam yasluhi illa zaka walla ma'khuza niatan makna fi ketika si mudhof ilaihna ngajadi zarf fikeun mudhof wa sunanul ghusli lan utawi pirang-pirang sunah ing dalam adus kasiratun iku kang akeh minha iku setengah saking kasirah minha iku setengah saking kasiro al wudu'u utawi ngala wudu kamilan halekang sampurna qoblahu ing dalam sadurunge al ghusli wadalku a'daihi lan ngosok-ngosok pirang-pirang anggota badane mughtasil lan ngosok-ngosok pirang-pirang anggota badane mughtasil wal ibtida'u bisyaqil aiman lan ngawitan kalawan sigar kang palih tengen min jasadihi saking jasade mughtasil wa ta'mimu jasadihi lan nyurambahi jasade mughtasil ngaratakeun bil ma'i kalawan banyu salasa marrotin kalawan telu pirang-pirang walenan wastiqbalul qiblati halata ghuslihi lan madhep ing kiblat halata ghuslihi ing dalam tingkah adus sesi mughtasil wa yahrumu bil janabati qiraatul qur'ani wal maqsu awit taraddudu fil masjidi wal muharramatu bil hadatsil asghari wa yahrumu lan haram bil janabati kalawan sebab dua hadas junub qiraatul qur'ani apa maca al qur'an wal muksu lan cicing atawa cik bahasa Jawa namalan meneng awit taraddudu atawa mider-mider bil masjidi ing dalam masjid wal muharramatu lan sakehe kang den haramaken bil hadasil asgori kalawan sebab dua hadas kang cili kalawan sebab dua hadas kang cili setelah musannif menjelaskan tentang fardu daripada mandi wajib Syekh Muhammad bin Sulaiman Hasbullah Asy-Syafi'i Al-Makki yang mana disarahan ku Syekh Nawawi anu dingaranan kitabna Simarul Yani'ah matana Riyadul Badi'ah. Nah, Syekh Muhammad Sulaiman Hasbullah setelah menjelaskan tentang keparduan kewajiban yang ada di dalam adus, di sini musannif akan menjelaskan tentang sunnah-sunnah yang ada di dalam mandi itu. Mandinya mandi wajib ataupun mandi sunnah. Mana sih sunnah-sunnah di dalam mandi? Baik itu mandi wajib ataupun mandi sunnah.
Awa sunanul ghusli kasiratun wajiban kana aw manduban. Adapun sunnah-sunnah yang ada di dalam mandi, wajiban kana baik itu mandinya mandi wajib, aw manduban atau mandinya mandi sunnah. Nah, kesunahan di dalam mandi kasiratun sangat banyak, seueur akeh cik wong Jawa mah. Minha di antara kesunahan di dalam mandi yang banyak tersebut. Nah, di sini akan dijelaskan hanya segelintir, sebagiannya saja, karena di sini menggunakan lafaz min, minna di dia maedahkeun litab'id. Minnya mengandung makna litab'id. Ba'id wa bayin wa batadi fil amkinah bimin wa qadlit ba'dil azminah. Minha di antara daripada kesunahan wudu yang sangat banyak itu al-wudu'u, sebelum kita mandi ngambil wudu. Sebelum kita mandi al-wudu'u kamilan qablahu, terlebih dahulu kita mengambil wudu kamilan dengan sempurna seperti wudu mau sholat. Qablahu sebelum melaksanakan kita mandi. Nah, kaifiyat atau tata cara seperti ini wahwa afdal, itu yang lebih utama. Jadi sebelum mandi disunnahkan mengambil wudu dengan sempurna sebagaimana wudu ketika kita ingin melaksanakan sholat. Nah, kaifiyat dilaksanakannya sebelum mandi itu kaifiyat yang afdal, utama. Bagaimana sekarang seumpamanya seseorang sebelum dia itu melaksanakan mandi, dia disunahkan terlebih dahulu mengambil wudu. Tapi setelah dia ngambil wudu, kemudian dia langsung hadas kembali. Di samping dia belum sempat mandi. Bagaimana? Apakah wudunya harus diulang kembali untuk menghasilkan pokok daripada kesunahannya atau tidak? Oh, kata ajengan musannif di sini, walau tawaddo'a summa adasa qabla ayyaghtasila lam yahtaj fi tasili asli sunnati ila i'adatihi. Bila mana seseorang ngambil wudu summa ahdasa, kemudian dia hadas kembali, qabla ayyaghtasila sebelum melaksanakan mandi, lam yahtaj maka orang tersebut tidak membutuhkan fi tahsili asli sunnah untuk menghasilkan pokok daripada kesunahan ila i'adatihi, tidak butuh untuk mengulang wudu tersebut. Ilamun tos batal berarti cik di dieu mah untuk pokok kesunahan tidak dibutuhkan untuk mengulang wudu. Dina ieu kitab. Kumaha lamun ayeuna ajengan musannif make bahasa Indonesia marada kagok ke jeri. Kumaha ayeuna ajengan musannif umpamana hiji jelma rek mandi, rek adus, mandi wajib, geus kitu ai anjeunna mah boga hadas junub geun teu boga hadas leutik. Jadi boga hadas gede ngan teu boga hadas leutik. Ai kitu aya. Jelema boga hadas gede tapi teu boga hadas leutik. Aya engke contona di hareup. Ta eta dina ngalawuduna niatana kumaha? Kan lamun boga hadas leutik mah otomatis lirafil hadasil asgor. Ta ieu mah boga hadas gede rek mandi, cek tadi samemeh mandi sunah ngalaudu. Ta ieu dina niat ngalauduna kumaha?
summa intajarradat janabatuhu anil hadasil asgor ka'anih talama wa huwa jalisun mutamakinun nawa biwudu'ihi sunnatal ghusli ka'ayakula nawaitul wudu allazi yusannu lil ghusli. Summa intajarradat, kemudian bila mana seseorang punya hadas junub tapi tidak mempunyai hadas kecil. Contohnya ka'anih talama wa huwa jalisun, seseorang bermimpi, jadi mimpi basah, mimpi keluar sperma, wa huwa jalisun mutamakinun, tapi dia posisi mimpinya, posisi tidurnya itu dalam posisi duduk. Bari mutamakinun, netepkeun dua buah biritna sehingga tidak ada kemungkinan jadi untuk celah keluarnya angin. Sebelum dia tidur dia punya wudu, otomatis kan kalau ternyata tidurnya dalam keadaan duduk bari ngarapetkeun dua buah biritna sakira-kira teu aya jeung celah angin, wudunya kan gak batal. Dan sekalipun dia keluar sperma, mimpinya itu mimpi basah, itu nyata wudunya tidak batal. Nah ketika dia otomatis dia punya hadas besar. Nah bagaimana sebelumnya itu niat wudunya? Karena dia masihnya itu tidak punya hadas kecil, cuman punya hadas besar. Nah niat di dalam wudunya nawa biwudu'ihi sunnatal ghusli, jadi niat di dalamnya tengambil wuduna, jadi niat ngalawuduna kieu nganiatan sunnah adus. Contohna kumaha? Ka'ayakula nawaitul wudu'a allazi yusannu lil ghusli. Jadi sebelum mandi itu niatnya seperti itu, niat kaula ngalawudu anu mana wudu'i disunnahkeun karena arah-arah alus, itu niat. Eta lamun boga hadas gede henteu boga hadas leutik. Contohna tadi jelema sare, nyata sare boga wudu, sarena bari diuk netepkeun dua buah biritna keres sare mimpi basah, otomatis kan wudu nama teu batal, ngeun manehna boga hadas gede. Adina nalika niat wuduna niatan sunnah adus. Lamun ayeunanya boga hadas gedenya boga hadas leutik, punya hadas besar dan punya hadas kecil, awa ini jitama'a nawabihi raf'al hadasil asghar, ketika kumpul antara hadas kecil dan hadas besar maka niat di dalam wudunya tersebut awaitu raf'al hadasil asghari. Jadi make raf'al hadasil asghari karena dia punya hadas kecil. Wadalku a'dha'ihi, selanjutnya kesunahan di dalam mandi itu menggosok-gosok bagian anggota badan. Jadi yang bisa terjangkau oleh tangan sebelumnya itu sebelum mandi kita gosok-gosok dulu. Kenapa di sini disunahkan? Karena khurujan min khilafi man aujabahu, karena untuk mengeluarkan dari pendapat ulama mazhab yang mewajibkan menggosok-gosok badan sebelum mandi wajib. Jadi ada ulama yang mewajibkan menggosok-gosok badan terlebih dahulu ketika hendak melaksanakan mandi wajib. Siapa? Seperti Imam Malik. Imam Malik mah wajib nggak gosok-gosok badan sebelum melaksanakan mandi wajib. Itu elat yang pertama. Maka dalam kaidah al-khuruj minal khilaf mustahabun, keluar dari khilaf perdebatan ulama itu disunnahkan. Alasan kedua kenapa disunnahkan di dalamnya itu mandi, sebelum mandi kita menggosok-gosok badan terlebih dahulu, wali annahu anqalil badan, karena menggosok-gosok badan itu lebih efektif untuk membersihkan badan. Oh mau jelema teman mandi mama daging age 2 cm. Wal ibtida'u bi syakil aimani min jasadihi, salajengna
Selanjutnya kesunahan di dalam mandi adalah memulai menyiram daripada jasad itu dimulai di syakil aiman, bagian sebelah kanan daripada jasad. Jadi mulai nyiram eta bagian kanan setelah bagian sebelah kanan daripada jasad. Fi ifadatil ma'i muqaddimahu summa muakhirahu. Jadi dari bagian depan, sebelah kanan bagian depan, kemudian baru bagian belakangnya. Nah, menyiram bagian jasad sebelah kanan kemudian yang belakang, berarti sebelah kiri kemudian yang belakangnya, itu kesunahannya. Ini ba'da ifadati ala ra'sihi salasan. Jadi setelah orang ngaguyurkeun cai kana sirah tilu kali. Wahya ba'da takhlilihi. Jadi membasuhkan airnya ke kana sirah eta setelah di sela-sela. Nah, makanya iya jari jemari di sela-sela sirah. In kana alaihi sya'run, lamun eta si jalma boga rambut aya buukan. Nah, wahaza takhlilu rambut itu ba'da gusli kulli ma'tofin, setelah ngumbah setiap-tiap lepitan yang ada di badan. Mana kalmuki seperti juru mata, dina juru mata. Mana deh wal ibti seperti kelep. Wal uzun, mana uzun telinga. Kaifiatna lamun dina ian mah nyandak cai sa ieu sasiukan kitu tah, anca-anca tah. Wahaza eta ngumbah setiap lepitan-lepitan anu aya dina tubuh ba'dal madmadah wal istinsyak ghairul lataini fi wudu'ihi, setelah kita kumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Tapi bukan kumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung yang ada di wudu. Jadi yang ada di wudu lain lagi. Jadi lain anu aya dina wudu tadi lain. Kumaha lamun nyata isi jelma umpamana poho kumata bain tarokahuma tadarokahuma walau ba'dal gusli khurujan min khilafi Abi Hanifah. Lamun kurang katinggaleun ketika ditinggal madmadah dan istinsak di dalam adus ternyata sunnah sekalipun geus beres adus. Karena naon elatna khurujan min khilafi Abi Hanifah fa innahu aujabahuma, ieu untuk mengeluarkan daripada khilaf, jadi perbedaan pendapat. Nyata cik Imam Abi Hanifah mah wajib, cik Imam Abu Hanifah mah madmadah jeung istinsak dina adus. Di lain madmadah istinsak nu aya dina wudu lain. Eta kasunahanana dong kitu. Wa tamimu jasadi bil ma'i salasa marratin, masih termasuk kesunahan di dalam mandi meratakan jasad dengan air 3 kali. Jadi 3 kali meratakan jasad dengan air 3 kali, itu kesunahan. Wastiqbalul kiblati halata guslihi, kesunahan di dalam mandi masih ada lagi menghadap kiblat ketika hendak melaksanakan adus atau mandi.